Yaꞈ nyi ngaˬ hui a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 16 te leh 21 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 16 te leh 21 awˬ hk'aw lo, Oˇ htaˇ yawˇ yawˇ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Paw sha paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve miˬguiˬ daꞈ leh awˬ shiˍ g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Paw sha paˍ oˇ ve yawˇ ve nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ ve, Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le. Ngaˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ keu taˍ kuiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Peuˬ leh yawˇ dawˇ ve, Ngaˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaˆ baˬ leh, leuˉ leh uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve caˬ shiˍ leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ keu taˍ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ ve nyi ma htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nyi ma-oˬ, nawˬ lehˬ laiˉ hk'awꞈ awˬ pon mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ peuˬ. G'a jehˇ-oˆ. Hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ leh ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw lo paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ kaꞈ nawˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ a shu ve mawˇ hpehꞈ tuˬ ve le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon mawˇ jeˬ htaꞈ shaw hpoˆ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw lehˬ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Luˉkaꞈ 12 ka naˉ 16 te leh 21 ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon lehˬ haꞈ shaˉ taˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ k'oˆ ve, yaꞈ nyi teˇ geh ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tanˇ piˇ ve, pehˬ piˇ ve k'oˆ ve chi, hpeuꞈ tawˆ cawˇ ve awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ G'uiˬsha tanˬ te taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ geh cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma k'awꞈ piˇ laˇ le k'oˆ k'o, a shaꞈ piˇ laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi kaꞈ jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ chi, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh taˉ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te chehˇ ve. Chi pa taw, a shu yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi htaꞈ yuˬ tawˆ leh shu htaꞈ laꞈ sheh che leh piˇ ve, ga piˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha tanˬ taˉ ve kanˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ tawˆ leh maˍ cawˇ ve awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e le, miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve lehˬ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ la ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ hui ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aw yawˇ k'oˆ ve သဘာဝ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Te paˍ cawˬ ve, hpanˍ shehˍ hpaˇ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, hpanˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ loꞈ-e taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpaˍ laˬ hpaˍ hk'aw lawˬ suhˉ veˆ maˍ veˆ iˉ kaˆ, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha te taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ loꞈ-e taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon chi awˬ kaˍ awˬ nyi hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ chaw yaˇ chi leuˉ leh g'a jaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve. Mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ htaˇ ngaˬ hui taˍ nyi nyi, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te hpanˍ ve le. Kanˇ paˆ cuˇ leh tawˇ hkawˇ cuˇ leh hpanˍ ve ceˇ. Awˬ g'euˆ cawˬ la piˇ-oˆ, awˬ g'euˆ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha hpanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh hpanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ htaˇ kaꞈ leh Aˍdanˍ cawˬ la piˇ-oˆ maˇ heˆ lawˬ. Hk'aˬ hk'e te ve le. Jeꞈ haꞈ yuˬ te-a ve, g'aˇ hpfuhˇ hpehˇ leh te-a ve maˇ heˆ. A shu te-a ve le, yawˇ awˬ to te-a ve. Chi pa taw chaw yaˇ hpanˍ htaˇ k'oˆ ve gaˬ ve teˇ htaˇ htaꞈ pa te G'uiˬsha awˬ to peu ကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကျ tu te-a ve mawˇ nyi ma cawˬ. Nyi ma hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ luꞈ mvuh ve yaˇ le, bon chiˇ mvuh ve, hkehˉ te bon te ve, aˬ htoꞈ ma te ve le, hpeˆ saˍ teˇ hpaˍ gaˬ la ve kuˬ laˇ ve a laˇ. Maˇ k'ai taˇ k'o maˇ k'ai, yaꞈ hk'aˇ hk'e aˬ htoꞈ te le, leh hpaweh ehˉ peu piˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawˆ k'o cawˬ puiˉ aˬ htoꞈ te le, a lo chi teˇ g'aˇ tiˉ k'o maˇ k'ai leh maˇ hpehꞈ, awˬ to hk'a gaˬ g'a k'ai ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ leh nawˬ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo mvuhˬ tiˍ tuˬ yoˬ. Awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo awˬ to peu k'oˆ ve chi htaꞈ gaˬ-e ve teˇ caꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw, hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw yaˇ k'oˆ ve chi leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a maˇ jaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, a viˉ nyi teˇ g'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon chaw kaˬ lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Bon maˇ g'a ve maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ nyi k'o maˇ mawˬ ve ceˇ. Teˇ htiˍ lonˉ paˆ htaˇ G'uiˬsha bon maˇ heˆ aˬ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ jawˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ caꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui nyi-a ve teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve k'o, a shaꞈ g'a tiꞈ chehˇ ve lehˬ G'uiˬsha bon yoˬ. A shaꞈ g'a tiꞈ chehˇ ve ce G'uiˬsha bon. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ ehˉ 7 htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Oˇ htaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ shaˉ meuˆ keu piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ la ve yoˬ. A shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha. G'uiˬ law shaˍ law hpawˇ dawˇ nyi k'ai k'o, ngaˬ hui awˬ suh suh ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha geh awˬ k'ai ve pa taw ha lehˬ ve k'oˆ ve chi, g'uiˬ law shaˍ law hpawˇ teˇ taw. Awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ngaˬ hui chehˇ a htaˇ teˇ taw k'awꞈ dawˇ nyi teˇ htaˇ teꞈ chehˇ a ve k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui te yuˬ g'a ve maˇ heˆ leh G'uiˬsha ve awˬ bon. Buddha hpaˍ shaˍ ve maˍ hk'aˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ k'o, miˬguiˬ a, miˇ moˇ miˬguiˬ hk'oˆ g'oꞈ teˇ hk'awˇ cawˇ ehˍ te a ceˇ. Cawˇ mvuhˇ hpe hk'oˆ g'oꞈ teˇ hk'awˇ ce loꞈ la leh oˇ ve a heuˆ tuˬ k'oˆ ve chi maˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve maˇ sha ve aꞈ kehˉ k'awꞈ haˍ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, chaw ca hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi k'awꞈ haˍ jaˇ ve. Luˬ hpyeˇ yaˇ chi k'oˆ ve, a laˬ, oˇ ve lehˬ heuˆ k'o heuˆ la puiˉ shawˍ. Oˇ ve aꞈ kehˉ k'awꞈ haˍ ve chi, chaw g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi haˍ jaˇ. Ngaˬ hui hpawˇ k'awꞈ dawˇ nyi teˇ htaˇ sheh k'oˆ hk'e, G'uiˬsha ceh tiˉ te laˇ g'a ve awˬ bon hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha bon yoˬ. Maˇ heˆ laˇ. A shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e leh naˬ k'o, seˇ hkaˇ awˬ k'ai ve, naˬ hpeuˆ ve pa taw chi teˇ pawˆ awˬ pon seˇ hkaˇ awˬ k'ai leh taˍ maˉ dawˬ geh k'ai ve, paˍ laˬ guˬ geh k'ai ve, aˬ htuˉ kuˇ geh k'ai ve gu na-e laˇ ve, a shaꞈ piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Oˇ teˇ pawˆ awˬ pon naˬ hpeuˆ gu na-e laˇ ve ceh, yawˇ hui a shaꞈ piˇ laˇ g'a k'o lehˬ, po htoˇ miˬguiˬ hk'oˆ paˍ laˬ guˬ teˇ hkawˇ k'ai cawˇ ve a suhˍ puiˉ la oˇ teˇ g'uiˬ le. Taˍ maˉ dawˬ oˇ teˇ g'uiˬ g'a suh tuˬ ve teˇ le. Chi pa taw teꞈ chehˇ a ve awˬ bon k'oˆ ve chi a, chaw teˇ g'aˇ te maˇ taw, G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve awˬ bon hpehꞈ pa taw, teꞈ chehˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi a, G'uiˬsha bon tehꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ a nu k'oˆ ve a viˉ nyi teˇ-oˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chehˇ sha cawˬ sha chehˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ G'uiˬsha bon yoˬ ce. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17 le, ka naˉ ehˉ 28 awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma k'oˆ a law le. Awˬ lawn k'o, yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve, hiˆ hiˆ naˇ naˇ te chehˇ ve leh hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha pa taw ceh ngaˬ hui hiˆ hiˆ naˇ naˇ g'a hpehꞈ chehˇ a ve, g'a teꞈ chehˇ a ve, chehˇ sha chehˇ ve awˬ bon g'a ve. Chi pa taw maˇ hkawˇ caˉ maˍ chehˇ diˬ laꞈ teˍ paˍ chehˇ sha ve k'oˆ ve chi awˬ bon yoˬ, awˬ bon lonˉ yoˬ. A laˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ g'a ve awˬ hk'aw lo maˇ maw maˇ maw ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve, awˬ hk'awꞈ teˇ maˬ ngaˬ maˇ dawˇ nawˇ 10 hk'awꞈ hpaˆ hk'e gaˬ-oˬ le. Ngaˬ hui miˇ taˍ taˍ maˍ hk'aw lo bvuhꞈ chehˇ ve, shaˉ paˇ bvuhꞈ chehˇ ve saˍ laꞈ eˍ nu k'oˆ ve chi awˬ daꞈ taˍ shehˍ mawˬ paˍ hkanˇ yoˬ le. Yawˇ ngaˬ hui aꞈ teˇ choˆ ve aꞈ teˇ mvuhˇ te htaˇ ngaˬ hui laˇ vaˬ hpawˇ choˆ ve neˇ paˇ lehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw teˇ pawˆ laˬ leh teˇ hk'awꞈ, yawˇ aꞈ teˇ mvuhˇ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo neˇ paˇ lehˬ htaˇ liꞈ hpu maˍ tcuh ve. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn ve teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma te le, cheˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, cheˇ chaw teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shaw hpoˆ shaw hpoˆ leh CCOC awˬ moˍ k'oˆ ve te ve oˇ htaˇ, chi teˇ moˍ aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ teˍ daˇ piˇ leh chi teˇ moˍ hk'aˬ k'ai leh oˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ awˬ pon k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ laˇ paˇ sehˉ tuˬ e haˍ jaˇ ve le. Sha maˇ nehˆ ceh g'a caˇ kuiˬ g'a caˇ ve, muiˬ duˇ a leh awˬ nehˆ te leh g'a te leh ve chi hk'e ve chehˇ kuiˬ. Chi pa taw chi teˇ moˍ chi aꞈ sheh k'oˆ hk'e le, yawˇ hui aꞈ kuˬ hpoˆ leh a shu k'ai gaˬ tuˬ ve chiˇ aꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kuˬ leh yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ le teˍ daˇ piˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ ve le. Shawˉ pawˍ hk'e gaˬ k'o lehˬ a shu yawˇ caˉ daꞈ ve k'oˆ awˬ hk'aw lo hk'aˆ awˬ hk'aw lo k'ai leh te tuˬ ve htaˇ, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve ceˇ yaˇ nehˬ oˇ teˇ hpaˍ hk'e le. Hk'e te yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ဘုရားသခင်, ကျွန်တော့်ကို ကျန်းမာရေးသာပေးပါ, ကျန်တာအကုန်လုံး ကျွန်တော်တာဝန်ယူမယ် k'oˆ ve ceˇ. Nawˬ nyi a nyi k'oˆ ve, a lo ngaˬ hui kaˇ cuˇ shehˍ hkawehˇ k'ai ve yoˬ le. Hkeuꞈ ve haꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a k'ai leh chiˇ aꞈ leh kanˉ g'a te tuˬ awˬ pon awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ tuˬ naˍ maˇ shuˍ, hk'aˬ hk'e maˇ haˍ tuˬ naˍ maˇ shuˍ. Oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a tawˍ daꞈ leh g'a k'ai kuiˬ g'a chiˇ aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn uiˍ jaˇ ve htaꞈ le chehˇ sha laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chehˇ sha cawˬ sha ve ceh awˬ bon piˇ laˇ. Awˬ leuˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ taˍ uiˍ yuˬ leh te-a k'oˆ ve k'oˆ ve yaˇ laˇ. Chehˇ sha k'o te g'a-oˬ ve yaˇ leh, maˇ chehˇ sha k'o leh aˬ htoꞈ ma te g'a-oˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha chehˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ a viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ jawˬ puiˉ tuˬ aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ yeˬ aꞈ taˍ ve leh awˬ nyi awˬ haˉ taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ G'uiˬsha te-a laˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon ceh ve nyi teˇ g'aˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le k'oˆ k'o, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw leh mvuhˇ hpeuꞈ htaꞈ pehˬ daꞈ piˇ tuˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ g'euˆ teˇ hpaˍ cawˬ la piˇ-oˆ. Awˬ g'euˆ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te tawˆ la piˇ-oˆ. Awˬ nyi awˬ haˉ taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ yeˬ, G'uiˬsha te tawˆ la ve le. Aˬ htoꞈ ma yaˇ k'o chi ve, yawˇ yaˇ yawˇ hawˍ ve, taˇ vaˇ piˇ laˇ, taˇ hkuiˇ piˇ laˇ ve, kanˉ te k'o kanˉ te yaˇ, g'aˇ jehˇ yaˇ k'o g'aˇ jehˇ yaˇ hk'a dehꞈ, chi hk'e le te fuiˍ teh taˍ laˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi caw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, lehˬ paˆ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui maˇ ca dawˇ gaˬ ve chi feu feu awˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi te teh laˇ leh, chaw yaˇ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi, haˍ kuiˬ maˇ cawˬ, cuˇ kuiˬ maˇ cawˬ, loˍ tuˬ maˇ cawˬ awˬ pon le, hk'aˬ ve k'o chi ve hawˍ lawˬ hk'a dehꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ laˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ a ceh kaꞈ G'uiˬsha bon k'oˆ ve chi hoˆ zuhˬ ve law. A laˬ, awˬ nyi teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ ceˇ. Chiˇ mvuh liꞈ 127 awˬ taw ehˉ 3 awˬ k'oˆ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve le, awˬ bon hpehꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ ve Liꞈ hpu, awˬ kaˍ awˬ nu ve Kaˇlaˇ liꞈ hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ k'o awˬ shiˉ hk'a dehꞈ k'oˆ a mawˬ le, a laˬ awˬ shiˉ le, laꞈ shawˍ ceh maˇ heˆ awˬ shiˉ le, G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a viˉ nyi teˇ g'aˇ le, g'a taˍ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ te cawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te hk'awꞈ cawˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Ca k'oˆ k'o lehˬ maˇ jaˇ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ leh teˇ maˬ chaw kaˬ lo k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ bon, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Bon maˍ ve 8:18 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui paw sha la ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ-oˬ. Liꞈ hpu chi hk'e hk'a dehꞈ k'oˆ a lo meh le laˇ. Nawˬ hui paw sha la ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ pa taw k'oˆ ve dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ-oˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, Liꞈ hpu hk'aˆ k'oˆ k'o a shu htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha htaꞈ pa taw ceh tiˉ le, awˬ kaˍ awˬ nyi nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ g'a taˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'oˆ hk'aˬ hk'e a loˍ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyiˇ taw teˇ taw ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ bon k'oˆ ve teˇ yanˇ, k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ le, hpu shi teˇ maˬ ceh tiˉ ngaˬ hui taˇ tehꞈ. Oˇ ve teˇ maˬ ceh tiˉ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ a laˇ. Caˇ mehˍ ve awˬ bon, zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a chehˇ ve awˬ bon, oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ maˍ sha ve awˬ bon, yehˬ k'a ha lehˬ ve awˬ bon, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw htaꞈ le awˬ bon k'oˆ k'o, jeˬ maˇ tcuhˉ ve kaꞈ awˬ bon ceˇ yawˇ k'oˆ leh, jeˬ tcuhˉ ve k'oˆ ve chi hpehꞈ haˍ jaˇ ve k'oˆ ve le. Oˇ hpaˇ mawˬ a laˇ kaꞈ g'a hpaw toˇ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, jeˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ awˬ bon ceˇ. Hk'e k'o hk'e leh a sheh k'oˆ ve g'a ve awˬ bon k'oˆ ve hpu shi teˇ maˬ ceh tiˉ nyi maˇ hui taˇ shawˍ le. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh awˬ na awˬ k'oˆ ve hk'e le hk'a shuˍ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a chehˇ ve. Chi pa taw g'a taˍ ve awˬ bon geh teˇ geh yaꞈ nyi ngaˬ hui le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ cawˇ ve, chaw yaˇ chaw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te awˬ bon te cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'ai tuˬ awˬ lawn peu teˇ maˬ le. G'a taˍ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ cawˇ ve le, aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha mawˇ k'oˆ ve pa taw teˇ chi pun teˇ pun yoˬ a laˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui kaˇ chehˇ ve, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu taw chi htaꞈ ngaˬ g'aw nyi g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ taˍ bawˇ caˆ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o htaiˍ te le k'o, Liꞈ hpu taw chi awˬ hk'aw leh teˇ g'aˇ teˇ taw teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ k'oˆ daꞈ ve dialogue le, aˬ pyaˍ laˬ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ daꞈ ve tawˇ hk'a biˇ cawˬ ve oˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, chaw kaˬ lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ na nyi shaˍ, G'uiˬsha htaꞈ heˍ caˇ ve cawˇ laˇ ceˇ. Teˇ hpawˇ awˬ hk'aw leh k'oˆ a laˇ ve, Ngaˬ na nyi shaˍ, G'uiˬsha heˍ caˇ ve, G'uiˬsha heˍ caˇ ve cawˇ laˇ k'oˆ leh, hk'aˬ hk'e k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ cawˬ hpawˇ kaꞈ, maˇ cawˇ ceˇ, maˇ cawˇ. A cawˇ naˉ G'uiˬsha heˍ caˇ ve k'o hk'aˬ hk'e te cawˇ a laˇ. Maˇ cawˇ k'oˆ leh k'awꞈ yaw hk'awꞈ ve. Teˇ pawˆ cawˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui heˍ caˇ chehˇ ve yoˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ a ve. Chaw hpawˇ k'awꞈ heˍ caˇ hkawˇ maˇ nawˇ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ le k'o hpawˇ, hk'aˬ hk'e te heˍ caˇ chehˇ ve le tehꞈ nawˬ hui k'awꞈ na nyi laˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ le, G'uiˬsha heˍ caˇ ve cawˇ laˇ. Maˇ cawˇ, maˇ cawˇ, G'uiˬsha heˍ caˇ ve lehˬ maˇ cawˇ. Hk'e kaꞈ heˍ caˇ chehˇ ve yoˬ k'awꞈ k'oˆ k'o, hk'e te oˇ hpawˇ k'awꞈ caˍ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te heˍ caˇ le ceˇ ngaˬ hui. G'uiˬsha hk'e te chaw awˬ leuˉ k'awꞈ caˉ leh g'aw k'ai, hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ a law le k'oˆ k'o, teˇ chi pun teˇ pun tanˇ tuˬ leh hpu tanˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui heˍ caˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ pehˇ leh, gawˬ kaꞈ k'ai maˇ shaˍ htehꞈ laˇ mawˬ cawˬ. G'uiˬsha ve mawˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu teˇ k'o heˍ caˇ ve ceh k'oˆ la ve, a ciˉ hkeh hkeh iˉ neuˬ hehˉ dawˇ ve ngaˬ. Awˬ nu ve Liꞈ hpu ca nyi hiˉ yuˬ ve ceh k'oˆ ve G'uiˬsha mawˇ a, luˆ yuˬ ve k'oˆ ve a laˇ. Chaw hk'awˇ te ve yoˬ oˇ ve G'uiˬsha mawˇ a. Nyi ma Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ heh puiˉ heh awˬ shaˍ bawˇ ngaˇ hkaˇ leh ca caˇ g'aꞈ caˇ ve k'oˆ loˬ. Nawˬ leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ k'ai ve yoˬ. A laˇ, haiˬ leh k'o, ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a sheh k'oˆ hk'e le ca caˇ g'aꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ hk'e leh, pehˬ daꞈ a yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ g'aˇ pa taw hk'aˬ nyiˇ pun pehˬ ve le. Nyiˇ pun ehˍ pehˬ ve a laˇ, nyiˇ pun pehˬ hpoˆ a ve naˉ oˇ le. Ciˇ uiˍ ve teˇ hkeh g'a k'o tawˆ cheˆ cawˇ tawˆ cheˆ naˉ ngaˇ kaꞈ le a laˇ. Hk'e nyiˇ pun hk'a dehꞈ aˉ hpaꞈ chaw hk'awˇ leh pehˬ hpoˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ pun hpehꞈ peuˬ a leh, pehˬ paˍ chi ngaˬ pehˬ leh ngaˬ g'uˇ suhˍ maˇ g'a yuˬ chi awˬ hk'e leh chaw liˇ vaˇ liˇ a yaˇ a leh, pehˬ paˍ awˬ yawˇ pehˬ k'o shu a g'uˇ shaˉ g'a piˇ pa taw nawˬ hk'aˬ ve yuˬ k'o yuˬ ehˍ k'oˆ kaꞈ yawˇ mehˆ nawˉ ve teˇ hpoˆ chi cawˬ ve ceh k'o ve le. Awˬ lawn k'o iˉ kaˆ kawˬ hk'e le hk'a shuˍ ehˍ te kawˬ maˇ g'a pa taw naˉ. Nawˬ hk'aˬ ve yuˬ k'o yuˬ ehˍ teˇ k'oˆ a ve. Hk'e nyiˇ g'aˇ ehˍ hpehꞈ pa taw nyiˇ pun pehˬ leh teˇ g'aˇ teˇ pun heuˆ ve chi awˬ cawˇ a ve. A laˇ oˇ ve awˬ cawˇ ve. Teˇ hkui G'uiˬsha leh nyi ma nyiˇ g'aˇ, G'uiˬsha leh nawˬ leh nyiˇ g'aˇ, nyiˇ g'aˇ ve chi htaꞈ te leh awˬ hk'e leh awˬ bon tawˆ la leh g'a laˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha awˬ nyiˇ pun pehˬ a laˇ. Maˇ pehˬ, hk'aˬ nyiˇ pun pehˬ ve le. Teˇ chi pun g'awˬ pehˬ hpoˆ ve k'o maˇ nawˇ maˇ hteh a laˇ. Oˇ, teˇ chi pun pehˬ hpoˆ a sheˍ leh G'uiˬsha teˇ pawˆ lehˬ teˇ g'aˇ ngaˇ pun teˇ g'aˇ ngaˇ pun heuˆ a maˇ k'oˆ law hk'aˬ hk'e k'oˆ le G'uiˬsha, yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, heh, nawˬ k'awˇ pun heuˆ. Yawˇ hk'aˬ ma heuˆ a k'oˆ le. Teˇ pun ehˉ heuˆ a k'oˆ ve ha k'aˉ lawˬ leh G'uiˬsha nawˬ nyi nyi. Chaw te na jaˇ ve kaˇ-oˬ k'oˆ ve chaw. A leh, G'uiˬsha g'a k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve, yaꞈ sheh haꞈ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ pun ehˉ ceh g'a k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ lawn. Awˬ yeꞈ caˆ tuˬ loˍ ve a viˉ nyi teˇ-oˬ, teˇ chi pun te ve chi awˬ yeꞈ caˆ tuˬ loˍ ve. Shu yeꞈ caˆ ve chaw shu maˇ dawˬ a k'o maˇ chehˇ g'a. A laˇ, tzuhˬ yeꞈ caˆ ve chaw tzuhˬ maˇ dawˬ a k'o maˇ chehˇ g'a. Nyi ma G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve teˇ chi pun teˇ pun awˬ yeꞈ caˆ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o nyi ma htawˇ maˇ hpehꞈ leh nyi ma maˇ caˉ daꞈ ve mawˇ hpehꞈ ve pa taw, g'a tuˬ ve awˬ bon g'a teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e le te guiˇ ve maˇ heˆ. Ka naˉ teˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a k'o, caˇ nyi k'oˆ ve law a laˇ. K'awˇ a taˍ leh teˇ chi teˇ chi teˇ k'awꞈ g'aw k'ai. Caˇ nyi. Mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh naꞈ laˇ k'oˆ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ chi hk'e dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ ve dawˇ nyi kuiˬ hk'e le tuˇ e te leh dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ pa te k'o nyi ma hui ve bon yehˬ chi chi hui ve awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ mawˇ ve chi ngaˬ dawˇ ve lehˬ awˇ peˍ hehˉ-oˬ le. I jaˇ ve lehˬ shehˆ peˍ hkawehˇ leh awˇ peˍ hk'e k'ai tiˉ k'ai-o ve. Chaw paˇ kaꞈ teˇ paˇ nyiˇ hpeꞈ mawˇ kaꞈ teˇ hpeꞈ. Bon yehˬ chi hui ve meh tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te tuˬ yehˬ miˉ chi k'oˍ k'oˍ g'a te k'oˆ lehˬ, co mvuhˇ naw ma lonˉ chi hui hui ve yehˬ miˉ chi hk'aˬ k'oˍ k'oˍ htaˇ suhˍ piˍ tuˬ ve k'oˆ ve le. Oˇ chi k'oˍ k'oˍ ve yehˬ miˉ aꞈ htaꞈ te laˇ k'oˆ ve le. Hpaw hpehˇ a laˇ ceˇ k'oˆ ve nawˬ a. A laˇ, chaw ca htaꞈ g'a tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ k'awꞈ te k'o htaꞈ te le. Hkui a k'oˆ ve k'oˆ ve hkui a hk'a dehꞈ k'oˆ ve chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e te k'o mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh bon naꞈ laˇ. Chi hk'e te k'o lehˬ hkui a k'oˆ ve G'uiˬsha mawˇ k'awꞈ heˍ caˇ k'o. Chi pa taw chi hk'e te k'o chi hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ, chi hk'e te k'o chi hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi leuˆ yuˬ tuˬ nawˬ aꞈ teh a laˇ-oˬ ve. Chi pa taw nyi ma G'uiˬsha hkui ve leuˆ a laˇ. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw laˇ ve aꞈ heuˆ a laˇ. A laˇ, awˬ to chi aꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ aˉ lawꞈ lawꞈ cawˬ ve, teˇ to ma ve aˬ yoˬ cawˇ jawˬ caˆ hk'a biˇ cawˬ ve chi k'oˆ ve nyi ma chi a laˇ. Awˬ to chi, chi pa taw nawˬ oˇ k'ai leh hkui sheh chi awˬ mawˇ suhˆ puiˉ ku a hkui naw meuˇ awˬ hteˇ heuˆ leh hkui suhˍ k'uˉ ngaˇ e te leh awˬ hk'aw lo suhˍ pehˇ k'ai ve, nawˬ na-oˬ ve mawꞈ k'aw a caˉ daꞈ dehꞈ chi feu feu a laˇ-oˬ yawˇ htaꞈ te ca k'oˆ ve le ve. Caˉ daꞈ ve le, na ve caˉ daꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw ceˇ le, a shu pa k'oˆ hk'e, aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ teˇ maˬ ve htaꞈ nawˬ hk'e leh ca htawˇ heˆ ve teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le, chiˆ ve yoˬ. Chiˆ ve pa taw chaw awˬ hk'aw ve awˬ guiˬ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ toꞈ baˬ meh leh chiˆ ve. Chiˆ pa taw nawˬ chi aˬ htoꞈ ma te le, chiˆ jaˇ k'oˆ ve. Chiˆ jaˇ k'oˆ ve chi taˍ deˇ chi awˬ hk'aw ca poˆ e le k'o, teˇ to ma ve dawˆ cheˆ paˍ chi uˉ nawꞈ nehˆ, nawˬ uˉ nawꞈ nehˆ taˍ deˇ poˆ e ve ceˇ taˇ iˉ mvuhˇ aꞈ. Aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ htaꞈ htawˇ heuˆ leh chiˆ jaˇ k'oˆ leh, nawˬ taˇ iˉ mvuhˇ aꞈ taˍ deˇ poˆ piˇ, taˇ iˉ mvuhˇ awˬ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ le, chiˆ jaˇ k'o hpehˇ baˬ k'oˆ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw g'awˇ heuˆ ve kaꞈ teˇ kaˇ le a la k'oˆ hpehˇ baˬ. Chi htaꞈ pa taw, aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ chi htaꞈ nawˬ chiˆ jaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, nawˬ ka tiꞈ leh chiˆ jaˇ chiˆ jaˇ k'oˆ gaˇ kaꞈ htaꞈ te le, nawˬ aꞈ cawˬ ve, yaˇ kawehˆ uˉ kaꞈ htaˆ nawˬ aꞈ maˇ ca hpehˇ la oˇ ve. Chiˆ jaˇ hkawˇ nawˇ k'o htaꞈ te le, hpehˇ baˬ. Jawˬ caˆ cawˬ ve a. G'uiˬsha k'oˆ ve, chi hk'e te k'o chi hk'e te a, hkui a, chi hk'e te k'o mvuhˇ naw ma iˉ hpaw leh bon naꞈ laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui oˇ hkui paˉ awˬ ca huˉ a leh G'uiˬsha bon maˇ naꞈ laˇ, G'uiˬsha hkui la k'oˆ ve chi, nawˬ hk'awˇ nawˬ ca leuˆ chehˇ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca leuˆ chehˇ ve, leuˆ yuˬ tuˬ piˇ a ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te le, G'uiˬsha mawˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi G'uiˬsha g'a te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ veuˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ kehˬ hk'aw k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, g'a taˍ ve awˬ bon chi htaꞈ aˬ htoꞈ ma te le, bon te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ ve 20, ka naˆ ehˉ 35 aˬ htoꞈ ma k'oˆ a ve le. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Tsuhˆ tiˍ taˍ ve laꞈ sheh awˬ lehˬ teˇ chiˉ k'awꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve ceˇ. Teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ g'a gaˇ ve k'o, laꞈ sheh hk'aw tsuhˆ tiˍ ve chi awˉ lawˉ g'a hpehˇ baˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh, ngaˬ hui G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon laꞈ sheh chi ngaˬ hui tsuhˆ tiˍ ve laˇ. Oˇ teˇ shiˉ teˇ shiˉ bon yaꞈ laˬ leh pehˬ piˇ taˇ piˇ ve k'oˆ ve geh kaꞈ maˇ hpehˇ baˬ chi tsuhˆ tiˍ ve. Hk'a g'a ve awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awˇ pfuhˇ heuˆ, yawˇ teˇ pfuhˇ heuˆ a k'oˆ ve, oˇ teˇ pfuhˇ kaꞈ k'awꞈ tsuhˆ tiˍ ve. Hk'a g'a ve hk'a peu-eˬ tsuhˆ tiˍ ve. Chi pa taw tsuhˆ tiˍ ve laꞈ sheh chi teˇ chiˉ k'awꞈ yuˬ maˇ g'a ceˇ. Laꞈ sheh awˬ hk'e leh tsuhˆ tiˍ leh aˬ htoꞈ ma a shuˍ le k'oˆ k'o, nyi ma awˬ hk'e leh G'uiˬsha, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ, awˬ bon naꞈ laˇ k'awꞈ k'oˆ leh chi hk'e te lawˬ ve a shuˍ ve ceˇ k'oˆ ve, laꞈ sheh awˬ hkiˬ tuˬ paˍ hk'e le kuiˉ tuˬ G'uiˬsha hk'aw k'awꞈ kuiˉ laˇ-oˬ. A laˬ, kuiˉ laˇ kaꞈ k'awꞈ sheˆ ve ceˇ nawˬ maˇ g'a ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, nawˬ geh cawˬ ve nawˬ tsuhˆ tiˍ leh ngaˬ geh cawˬ ve teˇ ngaˬ tsuhˆ tiˍ ve. Chi pa taw yaꞈ sheh k'o, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi. Nyi ma ve awˬ to chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ shawˍ leh dawˇ nyi ve te-oˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chehˇ sha tuˬ awˬ pon g'a caˇ keu chehˇ ve a laˇ. Awˬ g'aˇ caˇ ve awˬ kaˍ awˬ nyi ve awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve g'a caˇ ve iˉ kaˆ g'a dawˬ ve le. Aˬ moˍ chaweh ve g'a k'awꞈ loˍ ve awˬ to awˬ pon yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a caˇ keu a leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˇ keu chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, a yeˆ uiˍ jaˇ g'a caˇ tuˬ, caˇ keu ve aꞈ kehˉ a yeˆ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, k'awꞈ tawˆ e gaˬ tuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ sheh kaꞈ yaˇ awˬ meh teˇ k'o ngaˬ maˇ shiˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ saˍ laꞈ bon lawˬ a paˆ, aˉ k'aꞈ hk'a dehꞈ k'ai gaˬ tuˬ, tcuh hk'a dehꞈ piˇ gaˬ tuˬ, awˬ lawˉ uiˍ jaˇ ve oˇ ve. A laˬ, nawˬ nyi shehˆ nyi g'uˇ choˆ a nyi, aˬ htoꞈ ma te leh awˬ shaˉ chaw taˆ laˇ-oˬ, mawꞈ k'aw a taˍ leh ha tehꞈ te leh awˬ shiˍ tawˆ a laˇ-oˬ, a pu kaˍ ve k'o, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh a sheh k'o, aˉ k'aꞈ maˇ k'ai gaˬ tcuh kaˍ laˇ k'o, chaw awˬ leh meuˇ k'o htaꞈ te le, a shaꞈ kaꞈ shuˉ e laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, loꞈ la ve aꞈ kehˉ tawˆ e ve chi a yeˇ maˇ uiˍ law laˇ. Awˬ lawn kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve oˇ ve yoˬ. A uiˍ jaˇ. Bon k'oˆ ve kaꞈ awˬ hk'aw loꞈ la g'a tuˬ teˇ lawˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ g'a ve awˬ bon chi kaꞈ k'awꞈ tawˆ e tuˬ loˍ ve chi k'oˆ ve a viˉ nyi teˇ g'aˇ. G'a ve awˬ bon chi htaꞈ maˇ tawˆ e tcuh a ciˉ kaꞈ hk'aˬ ciˉ pawˍ k'o chaw htaꞈ tsuhˇ le. Oˇ k'o hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ k'awꞈ lawˬ yuˬ chehˇ bon g'a laˇ k'oˆ ve chi, nawˬ k'ai teuˆ la k'ai peꞈ la dawˇ G'uiˬsha maˇ k'awꞈ naꞈ laˇ la ve oˇ ve. A laˬ, chi pa taw yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, laꞈ sheh chi leh piˇ tawˆ e tuˬ loˍ ve. Teˇ shiˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui ha pa peuˬ laˇ ve awˬ hk'aw hk'e yaꞈ sheh kaꞈ suh iˉ k'ai, hpu taˇ caˇ laˇ g'uˇ a paˆ. Teˇ ha shehˆ hpaˆ ve k'oˆ ve awˬ toˍ baˬ g'a ve maˇ ngaˬ laˇ nawˉ hpaˇ ceˇ cawˬ. Teˇ ha shehˆ hpaˆ. Chi pa taw nawˉ hpaˇ ceˇ cawˬ hto hpu pehˬ jaˇ ehˉ taˇ k'awꞈ dawˇ hk'aˬ ma yehˇ ve le k'awꞈ k'oˆ piˇ leh teˇ ha nyiˇ chi shehˆ hpaˆ k'awꞈ paˇ shehˆ lehˆ ca hk'aˬ ma maˇ k'awꞈ cawˬ a paˆ. G'a ve awˬ bon aꞈ yuˬ leh kanˉ te chehˇ ve oˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ ve ceˇ cawˬ ve ပြဿနာ taˆ ve a laˇ. Hpu taˇ haꞈ shaˉ haꞈ shaˉ leh chi ma chi ma teˇ k'o cawˬ ve ceˇ yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'aw lo k'awꞈ wehˆ daꞈ k'awꞈ te daꞈ ပြဿနာ cawˬ chehˇ. G'a chehˇ ve awˬ bon aꞈ yuˬ leh awˬ bon aꞈ kaꞈ chi ve aꞈ yuˬ leh k'awꞈ tawˆ e leh kanˉ te chehˇ ve pa taw uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw piˇ tawˆ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ chi pon ngaˬ hui awˬ lawn uiˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ sheh k'oˆ ve, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon chi lehˬ yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, pehˬ yehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ bon g'a taˍ ve hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon yehˇ-oˆ ceˇ. Nawˬ hui chi hk'e te ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon laiˉ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve, tanˇ ve k'oˆ ve lehˬ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yoˬ k'oˆ ve le, hk'aˬ ma sheˍ k'o chi ma g'a ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui tanˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi a shu geh tiˉ gaˬ ve le k'oˆ k'o hk'a leh, G'uiˬsha geh tiˉ gaˬ ve ceˇ. Yaꞈ sheh ceˇ caˬ shaˍ laꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Mehˇchawˇma teˇ g'aˇ leh paw sha paˍ teˇ g'aˇ suh leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve, chi teˇ hk'aˇ a puˍ teˇ k'o paw sha paˍ kaꞈ gaˬ-a ve awˬ leh oˇ. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ coˇ gaˬ leh coˇ awˬ lawn chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, oˇ teˇ pawˆ lehˬ gaˬ la-oˬ leh yawˇ hui htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ ve ceˇ. A shu a shu g'a chehˇ tuˬ ve chehˇ kuiˬ. Awˬ lawn peuˬ mehˇchawˇma ve yehˬ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ve chehˇ kuiˬ chi awˬ hk'aw leh chi yehˬ chi teˇ yehˬ yoˬ mehˍ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ g'a chehˇ tuˬ ve yehˬ awˬ hk'aw leh po htoˇ daꞈ jaˇ le. Chehˇ pyawˬ law law-e, chehˇ gaˇ law law-e, nyi ma sha law law-e le, daꞈ jaˇ. Hk'e te mehˇchawˇma oˇ loꞈ-e leh chehˇ ve. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi awˬ paw sha paˍ k'awꞈ kuˬ leh k'ai ve, Laˇ laˇ, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve yehˬ oˇ paˇ-oˬ. A lo yawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ, ha lehˬ jaˇ. Mehˇchawˇma yehˬ naˉ chi hk'e te taw daꞈ ve k'oˆ ve lehˬ le a laˇ. Yawˇ ve yehˬ lehˬ hk'aˬ hk'e te daꞈ-e laˇ. Shiˍ k'ai shiˍ k'ai teˇ kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ laˇ, maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ ve ceˇ. Shaˍ teˇ shaˍ k'awꞈ shiˍ k'ai k'awꞈ shiˍ k'ai ve awˬ yehˬ daꞈ daꞈ ve awˬ k'awꞈ poˬ-a-oˬ. Shaˍ teˇ shaˍ k'o yehˬ maˇ daꞈ laˇ-oˬ, g'uˇ suhˍ hkiˉ laˬ-oˬ leh a gaˬ sheˍ laˇ, a gaˬ sheˍ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh oˇ teˇ kaꞈ gaˬ leh yehˬ behꞈ nehˉ teˇ kaꞈ gaˬ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve yehˬ awˬ chi chi yoˬ k'oˆ leh, oˇ htoˇ teˇ pawˆ lehˬ paˆ kawehˇ laˇ ve le. Nyi ma zuhˆ jaˇ. Mehˇchawˇma ve yehˬ kaꞈ hk'e taw taw daꞈ te-a piˇ ve, ngaˬ hk'e ve paw sha paˍ yehˬ aˬ htoꞈ ma te hk'e ceh te-a laˇ ve le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ-oˬ, yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'o, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ oˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ nawˬ hk'a feu laˇ ve hk'a peu-eˬ yuˬ leh te-a ve, chi ceh tiˉ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ kaˬ lehˬ ngaˬ maˇ yuˬ caˇ taˇ na-e laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ nawˬ hk'a feu laˇ ve hk'a peu-eˬ yuˬ leh te ve chi, chi hk'e ceh tiˉ te g'a ve chi teˇ htaiꞈ ceh. Chi pa taw yaꞈ sheh k'oˆ ve, tanˇ ve loˍ ve piˇ ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh gaˬ chehˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ve awˬ bon k'oˆ ve chi kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon hk'a dehꞈ yehˇ daꞈ-oˬ k'oˆ leh Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ laˇ ve chaw. Hpu shi awˬ bon ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ maˇ shuˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon hk'a dehꞈ yehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 awˬ lawn ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui shiˍ chehˇ-aw. Ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve, teˇ haˉ maˇ ca maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'iˇ ka naˉ kuiˬ jiˇ k'ai oˇ geuꞈ hpehˇ k'oˆ pehˇ leh g'a maˇ jaˇ laˇ ve. Oˇ kaˬ lo g'a maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, ka naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo gaˬ leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shaˉ tiꞈ taˍ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, oˇ htaˇ awˬ kaˍ awˬ nyu haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laˬ ga laˇ tuˬ, yawˇ hui laꞈ mehˆ muiˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laˬ leh haw loꞈ k'oˍ oˇ ve nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ yuˬ keu ve teˇ yanˇ, ngaˇ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, haw loꞈ k'oˍ oˇ ve nyiˇ maˬ aˬ laˬ hk'e iˉ kaˆ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Peˍtruˆ yawˇ ngaˇ g'a maˇ jaˇ laˇ-oˬ. Yawˇ g'a ve ngaˇ chi aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ awˬ pon tiˉ maˇ heˆ law. Aˬ htoꞈ ma te ve k'oˆ ve le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, awˬ kaˍ awˬ nyu ve laꞈ mehˆ muiˬ piˇ ve ceˇ. Chi hk'e te ve ha k'ai k'oˆ naˍ maˇ shuˍ le, Kaˇlaˇ teˇ oˇ chi hk'e te htaˇ ha laꞈ k'oˆ le. Laꞈ mehˆ muiˬ piˇ ve ceˇ ha laꞈ, awˬ kaˍ awˬ nyu htaꞈ laꞈ mehˆ muiˬ piˇ ve. Awˬ kaˍ awˬ nyu ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ laꞈ mehˆ muiˬ piˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nyu ve haw loꞈ k'oˍ laˬ ve teˇ htaˇ, yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw ve ngaˇ aˬ htoꞈ ma te le. Awˬ kaˍ awˬ nyu ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw keu piˇ ve. Nyi ma ve hpu guˉ piˇ hk'aw ve ngaˇ, awˬ kaˍ awˬ nyu awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ keu piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve sha taˇ chi yoˬ. G'a taˍ ve awˬ bon chi nawˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Shu htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve. A shu yawˇ ve hpu guˉ piˇ awˬ hk'aw ve yuˬ tawˆ leh awˬ kaˍ awˬ nyu hpu guˉ piˇ htaꞈ laꞈ mehˆ muiˬ leh pehˬ keu piˇ cawˇ ve. Awˬ kaˍ awˬ nyu ga piˇ tuˬ ve chaw chi htaꞈ laꞈ mehˆ muiˬ leh pehˬ keu piˇ tuˬ ve, Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te maˍ laˇ ve. Hk'e yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 le, ka naˉ ehˉ ngaˬ hui 16 te leh ngaˬ hui nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ pa haˉ yaꞈ sheh. Oˇ htaˇ yawˇ tawˇ pa haˉ le teˇ maˬ piˇ leh k'oˆ ve ceˇ, Paw sha paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve miˬguiˬ daꞈ leh awˬ shiˍ g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Paw sha paˍ oˇ ve yawˇ ve nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ ve, Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Ngaˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ keu taˍ kuiˬ maˇ cawˬ, maˇ k'awꞈ cawˬ. Peuˬ leh yawˇ dawˇ ve, Ngaˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaˆ baˬ leh leuˉ leh uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve caˬ shiˍ leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ keu taˍ tuˬ yoˬ. Awˬ bon g'a ve, awˬ bon g'a ve. Caˬ ciˇ yehˬ maˇ dawˬ ceˇ. Caˬ ciˇ yehˬ maˇ dawˬ pa taw hk'aˬ hk'e te tuˬ leh, te tuˬ ve shaˍ htaꞈ te chi teˇ hkui cawˬ ve caˬ ciˇ yehˬ hpaˆ baˬ leh awˬ suhˉ chi hui hui k'awꞈ te leh keu. G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve. G'uiˬsha awˬ bon g'a ve nyi maˇ hui. Oˇ, kaˇ guˬ daꞈ kaꞈ maˇ dawˇ la law. Kaˇ guˬ daꞈ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ te cawˇ law. Saiˍ kehˬ teh kuiˬ maˇ cawˬ law. Awˬ suhˉ te cawˇ law. Baˬ liꞈ k'oˆ kaꞈ awˬ suhˉ te kaꞈ ve oˇ k'awꞈ kaꞈ awˬ nyi baˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ htaꞈ te k'awꞈ te cawˇ law. A htaꞈ te le, maˇ jaˇ laˇ-oˬ, maˇ jaˇ laˇ-oˬ chaw. Kuiˬ kuiˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ loˍ a laˇ-oˬ. A laˬ. Chi hpaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ, yawˇ chaw k'oˆ chehˇ ve a laˬ. Yawˇ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi haꞈ shaˉ kuiˬ maˇ dawˬ. Chi pa taw kuiˬ kuiˬ uiˍ chaweh k'ai chaweh yawˇ te leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ceˇ, oˇ kaˬ lo keu a. Uiˍ la maˇ la hpuˇ la tuˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve pa taw, chaw kaꞈ hk'a gaˬ ပြဿနာ maˇ cawˬ. A laˬ. Yaꞈ hk'aˇ ပြဿနာ taˍ laˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Awˬ lawn ehˉ ka naˉ ehˉ 19 ngaˬ hui, oˇ htaˇ ngaˬ ve nyi ma htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma-oˬ, nawˬ lehˬ laiˉ hk'awꞈ awˬ pon mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ peuˬ g'a jehˇ-oˆ. Hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ leh ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. ပြဿနာ awˬ chaw yoˬ. G'a maˇ jaˇ ve awˬ bon kuiˬ kuiˬ maˇ cawˬ leh uiˍ chaweh uiˍ chaweh te k'ai chehˇ chi hk'e taw taw g'a ve awˬ bon aꞈ, aˬ htoꞈ te le. Aˬ htoꞈ ma te g'a k'oˆ law le yawˇ. Awˬ kaˍ awˬ nyu haw loꞈ k'oˍ aꞈ keu piˇ a k'oˆ maˇ heˆ law. Ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ hk'a dehꞈ pyawˬ chehˇ, nawˬ teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ chehˇ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ htaꞈ k'oˆ le, chaw luˬ paˍ-oˬ, chaw luˬ paˍ-oˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon mawˇ jeˬ htaꞈ shaw hpoˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw lehˬ, oˇ ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. G'a ve awˬ bon chi nawˬ tiˉ haꞈ shaˉ leh, kuiˬ kuiˬ uiˍ chaweh tiˉ te k'ai k'ai chehˇ tuˬ maˇ heˆ leh, g'a taˍ ve awˬ bon chi htaꞈ yuˬ tawˆ leh, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ pehˬ yehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve law le. Chi pa taw yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw a viˉ nyi teˇ-oˬ, tanˇ piˇ ve, pehˬ piˇ ve, ga piˇ ve k'oˆ ve chi lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ cawˇ ve awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon chi haꞈ shaˉ taˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.